Dyma Sam. Mae'n swyddog ymgysylltu gyda Momentwm. Mae cynllun Momentwm yn cael ei gynnal drwy Casnewydd Fyw, a nod yw annog trigolion Casnewydd I feddwl am sut maen nhw'n teithio o gwmpas y ddinas. Seiclo, cerdded, rollerbladio, unrhyw beth heb lawr car, a dweud y gwir. Mae cymaint o bobl yn gwneud teithiau o lain y milltir yn y car, lle gallen nhw fod yn cerdded neu seiclo. Mae samach rhyw Momentwm yn cynnal sesiyniau beicio iach yn y ddinas, mewn digwyddiadau cymunedol ac mewn ysgolion. Maen nhw hefyd yn dysgu pobl sut I gynnal a chadw eu beiciau, trwsio teirs fflat a gosod ceblau newydd. Gall busnesau yng nghanol y ddinas logi beics gan Momentwm. Mae Sam a'r criw yn awyddus iawn I roi gwybod I bawb yng Casnewydd am fanteision seiclo, sglefrio neu lafn rolio i'r gwaith bob dydd. Wrth I bobl Casnewydd yr llai o amgylch y ddinas, maen nhw'n gosod esiampl dda i'r to iau a bydd eu plant yn magu arferion iach hefyd. Bydd pobl yn dod yn iachach ac yn arbed arian, a bydd yr air yn lanach yng Nghasnewydd, heb sôn am leihau tagfeidd traffig. Wrth I bobl newid eu ffordd o feddwl am deithio, bydd Casnewydd yn dod yn lle brafiach I bawb.